Katukuh tu ku hiya nu mita, uni u 文化小詞典 hananay nu mita yu. Sa ayza demiad u sasakamu nu maku kiyami sa u lukut. U lukut hananay sa izaw hananay ku cacay ngangan u kedukedu han. U lukut kiyami haw sa u kanamuhan mulangaw nuheni sa itini i buyubuyu'an masenge tayu. Asa sa itini i kilakilangan sa manamuh i babatuan tu sa masengetay nay kiyami haw sa kapah tu ku langaw nini u lukut hananay. Cacay a mihcaan haw kiyami haw sa u pu' namin kiyami, kapah namin kuni u langaw, kapah kita miala. Anu miala kita tuni u lukut kiyami sa malukutay nay a papah. Anu nga'ay ta, sakabi nu mita, ciyanen nu mita, saan nu mita, asu' namin. A mahicaay adihaw nu mita ku 畫面. Hang, u langaw nu lukut kiyami haw sa itiza masengetay nu buyu' yu. Sa icelang ku lamit nu lukut. Mikayakayaca tu kilang u batu sa kapah itini i lalabu nu luma' a paluma yu. Uyza sa katuud tu isaw ku manamuhay a tademaw yu, katuud ku misahba'elay paluma tu lukut. Itawya kiyami haw sa babalaki yu miazih tuni u lukut kiyami haw sa, ala han nuheni kiyami sa, nga'ay nuheni sa hini sa mangazu a kanen sa kuheni. Pacamul nuheni tuni u kacemuli misakabi isaw. Kanen han kiyami sa uzung maku ni u asu'. Katukuh ayza kiyami haw sa azihan ku layap kiyami haw sa manamuh mukan yu. Kyu hini sa u kapahayay sakaicelang nu uzip ku lukut hananay. Itini i liwliw nu tanengan nu Yincumin kiyami haw sa maazih aca kuni u langaw nu lukut yu. Sa anu azihan kuni u lukut kiyami haw sa itiza i babatuan tu, itini i masengetay tu a lala' isaw. U papah satu nu lukut kiyami haw sa satakela sa malikat isaw azihan. Sa caay kabadi' isaw kuni u papah nu lukut. Sa tatenga' kapah sa sapipazeng itini i misahanay isaw. U lukut hananay sa kapah a paluman a pazeng itini i lalabu nu luma'. Sa u papah ku azihan nu mita tu pazeng itini i lalabu nu luma'. Uni u lukut kiyami haw sa yadah ku nipisahicahica isaw a misalami'. Kapah pabutingen, kapah patiti'en nu katalalan, asa sa pasacaan, kapah pasalaan, kapah tu. Anu u tawciw tu, u tayu tu, kapah asu' isaw anu hini ku pisalami'. Hini sa ku babalaki, u kamu isaw nuheni. Hini sa, tawya kiyami haw sa malecapu ku niyazu' kiyami haw sa, anu izaw ku labang tayza itini i kalecapu kiyami haw sa, kanca tayza i buyu' sa yu miala isaw tuni u lukut. Asa sa anu caay kataneng tayza i ciba isaw anu cakay. Uyni kiyami haw sa tungu' sa i sapahalhal sapakan tu tayzaay mitang a labang sa. U kapahayay asu'ay a lami' kuyni sa.